অ্যাপয়েন্টমেন্ট নিয়ে রাখছে না? আগাও, আগাও, আগাও। হাতে গ্লাস দিয়ে দে। Je chini Tripura Museum, chini aro bebak chini agini raja maharaja songni je nangkukmani aro je manwi tongmani aro lukurokno phunuknani bagwi. Phiya ba khoroksa Bangalore ni UK07 writer hwnwi je nukjakmani. A jagao thangwi museum bisingo photo tei videographer khai aro vlog khai tongmarok. Thik ase, chwng bono respect khaio, kunu bepar ya. Kintu omo hai khe kaisa je jaga photographers tei photography tei picture, videography nanani allowed kwrwi jagao. A jaga thangwi abo khe phunukha hwnkhe abo kaisa bengaimani system hai wngo, karon o Tripura hasteo kunu rules and regulation tei law kwrwi haino ang ma tongo. Abo ang tamo sanai, abo ki ang mane government no failure da hwnai, naki aro naikini khainairokno failure da hwnai. So all these things abo very serious khe matter nana kwlai. Tini dino ang sana naio, khoroksa Tiprasa museum bisingo thangwi ani Tiprani, ani bubagrani seng bwskango thangwi photo bwskango hwnkhe chwng nai manya. Kintu tini bairani borok phaiwi a jagao vlog khai tongo, video khai tongo, abo khe tamo wngkha ba? So sabni bagwi khe law tong, sabni bagwi law kwrwi. Abo manya je Bharat Songbidhan raidani bisingtwi swijak tongo. Niyom karon jotoni bagwi ek wngna nangnai. Either he belong to Prime Minister or President phano wng tongthung India ni. Abo khe niyom jotoni bagwi ek khai se. Law, law no. Hingke tini din nukjagwi tongo je Tripura omo hai law rok swbaijagwi tongmani. Tamo bebakno failure. Government of Tripura ni totally failure hai se omo hai rokno. Hingke sob somoi no chwng YTF rok omo hai jinis no chwng mokolo bwskango nukha hwnkhe naiwi tongmaya hai. Ma phaio, abo bui kwbangma sao no party phaida nanani bagwi, kintu kwbangma borok sao je YTF rok kuno samung khe tini aro thangwi borok FIR lodge khe bui kwbangma sao no. Tini YTF khorang tisa khe ang koino nwng tisa di hai se, chwng nini loge phainai hai se. Tini YTF simi khorang tisa ni tini mane daityo ya, jotoni daityo hai se. Abo chwng wngwi phaikha. Pushpa Banta Palace wngthung, Tripura State Tourism under o borok promote khai tongo, tabuk ta achuk abo YTF ni bwskang twi khai bubagrani phan bai chwng YTF rok chirikhokha. So tini oro West PS o phai chwng borok haino tongthogwi phailai aro chwng invitation rwjagwi phaiya. Kintu chini cultural heritage no save khainani bagwi hwnkhe YTF sob somoi bwskango phaio. Chwng sudu YTF as a political background o Tipra Motha ya. Chwng Tiprasa dophani society wngwi Tiprasano mungsa ya mungsa rwui Tiprasani safeguard nani bagwi chwng oro YTF songchajago.